Тхан деда бехоша тхайна дуьйцуш хезнарг дуьйцуш волуш. Тхан деда Тимар Солта вара. ТӀаккха оха Солта аьлла йиша дитина, Азимат кӀант вара иза. ТӀаккха оцо Теркйистера Лахнойрера. Теркйистера Лахнойрера вара иза. И ваханера шен кӀайг, цхьа кӀайг говр яра цуьнан. И йохка Шела вахана иза. Шела вахана аьлла, иштта хезна суна иза ца вахара вахча, тӀаккха и говр, цига юхкуш говр йихийна, нах баьхкина и воьссинчу тӀе. ХӀара говр йолу саг везара тхуна, аьлла цара. ТӀаккха тхан деда Тимар Солта олура, хилла цо, Делан Солта аьлла, диснера цуьнан гӀуллакх. Араваьлча хаьттича, хӀун дора аша говр, хӀокху мехах лур яра? Иштта аьлла цара хаьттича, хьанна деза дохкуш аша? Зерам хьан элира, Дела дӀавига говр. Маса нисло дуьненан хӀуманаш яхана аьлла, иштта цо и аьлла, и говр Зерам дӀайигийтира цо. Боху, иштта аьлла дара цара бохуш. Йо, и Зерам ха, арахь шен муха дара шелвелла, могуш воцуш нисвелла шайрахь. Юьртахь тӀевоьссина тхан деда, гӀамаршка дехьаваккха ша. ТӀаккха гӀамаршка дина когашна иштта дарба лело дара ша аьлла, и гӀа теркал дехьа, гӀамаршка дехьа а ваьккхина, и метташ нисъелла иштта гергарнаш хилира царна юкъахь.